Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hal ini memberikan pilihan kepada manusia dengan akal pikiran yang ada pada manusia, dengan Rasul yang diutus oleh Allah kepada manusia untuk menjelaskan ini jalan Allah, ini jalan iblis. Diberi akal, kalau kamu ikut jalannya Allah, kamu diberi pahala, dilindungi, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kamu ikut iblis, kamu dilaknat oleh Allah, masuk dalam neraka. Ya kan? Dan manusia dicipta oleh Allah bukan seperti robot, ada remote control untuk pergi sini atau pergi sana. Manusia diberi akal pikiran untuk berpikir, untuk memilih. Kita jalan itu jalan raya, ini jalan pergi Shah Alam, ini jalan pergi ke mana? Pergi ke Gombak contohnya. Maka jangan harap ambil jalan Gombak boleh sampai Shah Alam. Jalan ada, kita yang pilih dengan akal pikiran, dan akal pikiran ini disinari dengan wahyu dan nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadits qudsi, faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsah. Kalau kamu diberi pahala yang baik nanti di akhirat, maka dalam bersyukur kepada Allah. Kalau kamu dihukum, maka jangan menyalahkan sesiapa kecuali dirimu sendiri. Di dalam Al-Quran banyak sekali disebutkan jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Berilah kami petunjuk jalan yang lurus. Khusus dalam hal ini bila sebut jalan yang lurus, jalan yang benar, jalan yang hak, jalannya Allah, jalan ketakwaan. Itu semua dinisbahkan kepada jalan-jalan yang lurus. Dikatakan kebenaran itu pada jalan yang lurus, bukan untuk menunjukkan kalau jalan bengkok itu tak baik. Tidak, tetapi ianya kalau jalan yang lurus nampak jelas hala tujuannya, depan tuh nampak. Kalau jalan bengkok ke kiri dan ke kanan, kita tak tahu apa ada di kiri dan apa ada di kanan. Tapi dikiaskan jalan yang lurus karena jelasnya dan karena terangnya jalan tersebut. Maka dikatakan jalan yang lurus maksudnya jalan kebenaran. Cuma bila di dalam Al-Quran disebut jalan yang lurus, ada ditafsirkan oleh Allah apa itu jalan yang lurus. Ya, jalan yang benar. Apa itu jalan yang benar? Macam mana kita nak tahu jalan itu jalan benar? Dan kalau kita lihat di dalam Al-Quranul Karim, iblis itu ketika ingin mengganggu kepada Nabi Adam dan anak keturunan Nabi Adam, katanya la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ya Allah, aku akan duduk di jalanmu yang lurus. Allah mahu hambanya di jalan yang lurus. Di situ iblis akan duduk untuk kacau supaya orang tidak lalu jalan yang lurus. Tsumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wala tajidu aktsarahum syakirin. Kami akan datangi mereka ya Allah, manusia ini, daripada hadapan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri. 4 penjuru iblis akan datang, bukan calang-calang nak kacau manusia. Artinya gagal satu pintu dia akan pintu yang lain, pintu kedua gagal dia akan pintu yang lain, gagal ketiga dia akan ambil pintu yang lain. Tak putus asa iblis itu untuk mengganggu dan mengacau pada manusia. Yang boleh menggagalkan iblis dalam mengacau manusia, hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallah, kalau kita nak lawan kepada iblis dengan pelbagai macam tipu muslihat yang ada pada iblis tanpa bantuan dari Allah, tak mampu. Kenapa dalam ayat ini iblis itu mengatakan, saya tak akan mampu mengganggu hambamu yang engkau pelihara, yang engkau jaga. Engkau jaga ni yang menyebabkan hamba tadi terpelihara. Adapun kita nak lawan kepada iblis, hai iblis, aku nak gaduh dengan engkau. Dengan cakapnya iblis itu untuk menipu, ramai daripada manusia, hatta yang ahli ibadah pun tergelincir dengan iblis. Kata itu yang kisah Syekh Abdul Qadir Jailani yang saya ceritakan tadi. Iblis mengatakan, aku dah sesatkan ahli ibadah ramai 70 daripada mereka sudah aku kacau dengan caraku seperti itu. Ahli ibadah kena kacau juga. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, yakni hambamu ya Allah yang engkau pelihara
Demikian keselamatan diberikan oleh Allah kepada hamba-hambanya dengan hamba itu berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat tadi, iblis akan mengganggu daripada hadapan, maksudnya di sini keduniaan. Manusia hanya tengok dunia saja, depan matanya dunia saja. Belakang akhirat. Lupa akhirat, sesuatu yang diletakkan di belakang itu tak dipandang. Manusia diganggu oleh iblis dengan hadapan supaya melihat keduniaan, belakang supaya tak pandang akhirat. Kanan, perbuatan yang baik ditutup untuk melakukan kebaikan, dikacau supaya tak melihat kepada hal kebaikan. Kiri itu menarik kepada manusia untuk melakukan kejahatan. Jadi iblis ini mengganggu manusia untuk melakukan salah dan dosa, mengganggu manusia supaya tidak melakukan kebaikan, mengganggu manusia supaya lupa akhirat, mengganggu manusia dengan fokus kepada dunia. Jadi gangguan iblis ini macam-macam. Iblis bukan hanya suruh manusia buat dosa. At least paling tidak kalau manusia tak buat dosa, jangan buat taat. Itu sudah merupakan harapannya iblis. Yani akhafad dararain kata iblis. Yani kalau aku tak berjaya mengganggu manusia berbuat dosa, paling tidak berbuat taat. Itu bahagian dari tipu usul iblis. Contohnya orang nak buat sholat sunnah, katanya Allah sunnah je. Kamu tak buat pun tak dapat dosa. Syuara syaitan. Kalau kamu buat kan dapat pahala. Mana yang Allah suka? Kamu dapat pahala atau tak dapat pahala walaupun tak dapat dosa? Allah suka kita dapat pahala. Iblis mahu kalaupun tak buat dosa, yang penting jangan dapat pahala. Dan maratib gangguan iblis itu macam-macam. Bila saya sebut iblis dan konco-konconya ya, syaitan yang termasuk. Qala hadha siratun alayya mustaqim, ini adalah jalan menuju kepada aku, jalan yang lurus. Wala tajidu aktsarahum syakirin, sehingga engkau ya Allah tidak akan jumpa daripada hamba-hambamu yang bersyukur. Katanya jalan yang akan diganggu oleh iblis kepada manusia adalah jalan syukur. Sehingga manusia tidak pernah bersyukur. La bersyukur dengan nikmat, wala bersyukur dengan taat. La bersyukur dengan ilham untuk insaf dan bertaubat, wala bersyukur dengan apapun bentuk anugerah yang Allah beri kepada manusia. Faham tom? Sehingga manusia setiap hari mendapat nikmat namun tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan tentang bumi, langit dan juga gunung ganang serta lautan. Kata langit mengatakan, ya Rabbi idzali an ahbita ala bani Adam faqad ta'ma khairak wa abada ghairak. Wahai Tuhanku, izinkan aku nak jatuhkan aku ini kepada anak-anak Adam. Mereka makan nikmatmu tapi mereka tidak bersyukur kepadamu. Lautan mengatakan, ya Allah izinkan aku tenggelamkan anak Adam. Mereka makan nikmatmu namun mereka tidak bersyukur kepadamu. Gunung ganang pun mengatakan, ya Rabbi idzali an akhirra ala bani Adam faqad ta'ma khairak wa abada ghairak. Izinkan aku untuk jatuhkan diriku pada anak Adam, makan nikmatmu tapi mereka menyembah kepada selainmu, yakni tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi makhluk ini mengungkapkan kecemburuannya untuk membela Allah dengan menghukum manusia. Seakan-akan makhluk-makhluk yang saya sebutkan tadi itu adalah memberitahu, hai manusia, kamu diberi oksigen free, kamu diberi nikmat oleh Allah free, kamu diberi segala-galanya tersedia muka bumi ini untuk segala keperluan kamu free, kamu diberi segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala, kamu tidak bersyukur. Aku yang tidak dapat seperti ini seperti kamu, aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pembelaan makhluk itu kepada Allah Subhanahu wa taala diungkapkan ingin menghukum kepada anak-anak Adam. Faham dong? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Da'uni wa khalqi law khalaqtumuhum la rahimtumuhum." Kalau kamu cipta, kamu jangan campur urusan aku dengan hambaku. Kalau kamu cipta mereka, kamu pasti akan menyayangi kepada mereka. Kata Allah Subhanahu wa taala. Faham tuh? Tahukah zaman kita sekarang ini kan la haula wala quwwata illa billah. Ada cas yang dikenakan kepada satu negara
karena mengambil oksigen daripada negara lain. Ada peruntukan itu karena negara ini mungkin kurang hutan. Negara sebelah sana banyak hutan. So hutan itu dia punya dedaunan pokok apa semua keluarkan oksigen, dimanfaatkan sampai kepada negara sebelah sana contohnya. Ya kan, engkau oksigen nih ambil daripada kau punya negeri. Yang tanam pokok di hutan itu siapa? Engkau punya presiden. Yang bagi grant tanah kepada kamu dengan segala apa yang ada, kekayaan yang Allah letakkan. Untuk nenek moyang kamu yang punya. Mereka ambil daripada nikmat yang Allah kasih, wala mereka bersyukur, wala mereka menyembah, wala mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun masih diberi ruang oleh Allah Subhanahu wa taala bila nak taubat, bila nak beriman. Rahmatnya Allah yang tak terbandingkan dengan mana-mana makhluk. Qala hadza siratun alayya mustaqim. Ditafsirkan pada ayat ini apa maksudnya siratun mustaqim itu? Inna ibadi laisa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin. Sesungguhnya hamba-hambaku engkau tak ada kuasa, ya iblis, ya syaitan. Kamu tak punya kuasa untuk mengganggu hamba-hambaku. La sultan. Tidak punya kuasa. Tapi khusus kepada hamba-hamba yang tidak mahu ikut kepada iblis. Yang mahu ikut kepada iblis illa man ittaba'aka minal ghawin. Yang mau ikut kepada iblis, ya aku tak boleh bagi perlindungan kepada dia. Yang ikut aku lindungi dia, kata Allah Subhanahu wa taala. Yang nak ikut kepada iblis, aku tak boleh lindungi. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini memberikan pilihan kepada manusia dengan akal fikiran yang ada pada manusia, dengan Rasul yang diutus oleh Allah kepada manusia untuk menjelaskan ini jalan Allah, ini jalan iblis. Diberi akal, kalau kamu ikut jalannya Allah, kamu diberi pahala, dilindungi, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu ikut iblis, kamu dilaknat oleh Allah, masuk dalam neraka. Ya kan? Dan manusia dicipta oleh Allah bukan seperti robot, ada remote control untuk pergi sini atau pergi sana. Manusia diberi akal fikiran untuk berfikir, untuk memilih. Kita jalan itu jalan raya, ini jalan pergi Shah Alam, ini jalan pergi ke mana? Pergi ke Gombak contohnya. Maka jangan harap ambil jalan Gombak boleh sampai Shah Alam. Jalan ada, kita yang pilih dengan akal fikiran, dan akal fikiran ini disinari dengan wahyu dan nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadits qudsi, faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsah. Kalau kamu diberi pahala yang baik nanti di akhirat, maka dalam bersyukur kepada Allah. Kalau kamu dihukum, maka jangan menyalahkan sesiapa kecuali dirimu sendiri. Illa man ittaba'aka minal ghawin wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Dan sesungguhnya neraka jahanam menjadi janji tempat kepada kamu, wahai yang mengikut kepada syaitan atau iblis, ajma'in, tanpa terkecuali. Allah maha kaya untuk memerlukan disembah oleh hambanya. Allah tak perlu. Manusia ini kalau sembah Allah semua, tak bertambah keagungannya Allah. Manusia ini bila kufur semua kepada Allah, tak berkurang kedudukannya Allah. Bukanlah Allah bertambah dengan sanjungan manusia, dengan pujian manusia. Allah adalah Allah. Sempurna daripada segala aspeknya dan tiada lagi yang boleh menambahkan kesempurnaan, karena segala kesempurnaan ada hanya kepada Allah. Segala kemuliaan ada kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada kata dalam hadits qudsi Allah berfirman, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum azada dzalika mimma indi. Wahai hambaku, kalau kamu semua makhluk ini, mulai daripada makhluk Nabi Adam sampai akhir zaman, semua jadi satu, semuanya punya keimanan top iman. Kalau ada makhluk yang punya iman yang paling tinggi dan semua makhluk itu punya keimanan setinggi itu,
Tidak bertambah kedudukannya Allah walaupun semua makhluk berada dalam top iman. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajul wahid minkum. Mana qasa dzalika mimma indi. Kalau semua makhluk ini berada dalam keadaan yang paling teruk imannya dan juga perbuatannya. Kalau ada yang lebih teruk daripada Fir'aun dan Namrud serta Haman, ya Allah, kalau semua makhluk ini macam Fir'aun, tak kurang pun daripada keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian ibadahnya manusia tidak memberi manfaat apa-apa kecuali kepada manusia itu sendiri. Maksiatnya manusia tidak mengurangkan apa-apa pada Allah kecuali manusia itu sendiri. Dengan demikian Allah Maha Kaya tak perlu kepada manusia, tapi manusia perlu kepada Allah dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau semua manusia ikut kepada iblis, kata Allah Subhanahu wa taala, ajmain, semua aku masukkan. Tak peduli. Yang memilih ikut kepada iblis. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'um maqsum. Di neraka jahanam itu ada pintu-pintu. Dan setiap pintu ada peruntukan untuk kelompok-kelompok tertentu. Listnya sudah ada. Name tag-nya sudah ada. Sehingga tak akan terlepas daripada pintu mana yang ikut kepada iblis untuk masuk neraka jahanam, pintunya ready. Disediakan 7 pintu supaya tak bersesak-sesakan nak masuk dalam neraka. Waliyadzubillah, semoga Allah lindungi kita daripada api neraka. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'um maqsum innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Setelah diciptakan neraka oleh Allah, setelah dijelaskan neraka oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah juga jelaskan tentang syurga. Sesungguhnya bagi orang bertakwa jannat, syurga. Wa uyun, mata air. Kebiasaan Allah dalam Al-Quran ketika berfirman, bila menceritakan tentang syurga, Allah akan ceritakan neraka. Bila diceritakan neraka, Allah akan ceritakan syurga. Supaya manusia hidup dalam keseimbangan. Tidak hanya menginginkan syurga, melainkan juga dia berlindung kepada Allah daripada api neraka. Tidak hanya takut masuk neraka, tapi dia berharap untuk masuk syurga. Jadi seimbang. Manusia hidup ini perlu keseimbangan. Maka keseimbangan itulah diterjemahkan oleh Allah. Setelah Allah cerita tentang neraka, Allah juga cerita tentang syurga supaya manusia takut akan neraka dengan menghindarkan diri daripada hal-hal yang boleh membawanya ke neraka, dan juga menginginkan syurga dengan melakukan perbuatan-perbuatan yang membawanya ke syurga. Innal muttaqina fi jannatin na'im. Sesungguhnya bagi orang-orang yang bertakwa, jannat, syurga, wa uyun, yaitu yang memiliki mata air. Udkhuluha bisalamin aminin. Masuklah kamu ke dalam syurga bisalam, dengan selamat dan juga aman daripada perasaan takut. Salam dibawa oleh malaikat, digiring masuk dalam syurga. Assalamualaikum. Malaikat menyambut kedatangan ahli syurga. Salamun alaikum wa ni'ma uqbad dar. Salam sejahtera untuk kamu dan sebaik-baik rumah dan tempat untuk kamu, nasib untuk kamu. Ucapan malaikat kepada penghuni syurga, udkhuluha bisalamin aminin. Semoga Allah termasuk menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang masuk syurga bisalamin aminin, dengan ucapan salam dan juga aman. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururim mutaqabilin. Kami akan cabut daripada dada-dada penghuni syurga perasaan dengki, perasaan hasad, perasaan tak suka, perasaan benci, ikhwanan, sehingga orang bertemu di syurga satu dengan yang lain, bersaudara, ala sururin, di atas katil-katil, mutaqabilin, saling berhadapan. Ya salam, di dunia mungkin begaduh, di dunia mungkin bermusuh, di dunia mungkin berbeza kelompok, di akhirat di syurga sembang-sembang, kaif halak, khair, tayyib, akhbarak, Allah farhan dalam syurga bertemu satu dengan yang lain. Bila ia termasuk daripada orang yang penghuni syurga,
tak ada lagi hasad, tak ada lagi dengki, tak ada lagi benci, tak ada lagi kelompok A, kelompok B, ini fulan, tak ada. Khalas, semua akan bertemu dalam keadaan aman. Ya subhanallah, digambarkan oleh Allah di antara nikmat surga orang yang tak punya rasa benci dengki pada orang. Kalau orang di dunia punya sifat tak ada rasa dengki benci pada orang, dia sudah di surga sebelum surga yang sebenar. Oleh sebab itu bukan mudah orang tak punya hasad dengki pada orang, kan? Ai tak nampak angguk pun. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.